Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah dina danget ayeuna urang tiasa hadir deui dina kajian rutin setiap Ahad subuh saperantosna kamari ngalaksanakeun Idul Adha. Ayeuna ngawitan deui ngahanca kitab Minhajul Muslimin. Para bapak rahimakumullah, hadirin nu sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sarta acan ngaos saurang sami-sami niatan thalabul ilmi mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Saha jalma nu bade dikehendaki ku Allah baik, maka dia akan dimudahkan dalam memahami agama. Jadi mudah-mudahan perjalanan dari rumah ke tempat majlis ilmu itu adalah sahalallahu lahu thariqan ilal jannah. Mudah-mudahan Allah mempercepat jalan kita menuju surga. Amin ya rabbal alamin. Di cuaca yang dingin mendung, kita memaksakan diri ini mengorbankan waktu, mengorbankan tenaga, sebagaimana esensi ibadah kurban itu kan al-udhiyah. Udhiyah itu pengorbanan. Sebetulnya tos dilakukan ku Nabi Ibrahim alaihi salam. Kemudian diteruskan ku Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui firman Allah, "Inna a'tayna kal kautsar fasholli li rabbika wanhar." Sehingga pada saat dulu benar-benar nilai-nilai kurban teh dipraktekkeun dina kehidupan sehari-hari. Sapertos Sayyidina Abu Bakar Siddiq, dia membeli banyak hamba sahaya untuk dimerdekakan. Ada Siti Khadijah yang berkorban seluruh hartana untuk kemajuan Islam. Ada Abdurrahman bin Auf yang membiayai berbagai peperangan. Ada Utsman bin Affan, ada Bilal bin Rabah yang disiksa demi mempertahankan tauhidnya. Mereka berkorban. Bahkan ada satu keluarga yang jihad pertama nu dibunuh ku kafir Quraisy untuk mempertahankan nilai-nilai Islam. Baheula mah aya perang, ayeuna mah teu aya perang. Tapi sesungguhnya pengorbanan itu banyak kesempatan yang kita laksanakan. Mungkin salah satunya nyaeta mengerjakan amal soleh. Itu butuh pengorbanan. Termasuk orang dugi saat ia ke tempat ieu teh kan pengorbanan luar biasanya, Pak. Ngorbankeun rasa nyaman di kasur, ngorbankeun rasa kantuk gitu kan. Enakna mah da emang nyungsep di kasur itu Pak. Kumaha cuaca dingin. Mudah-mudahan pengorbanan ieu dibalas ku Allah Subhanahu wa taala dengan amal soleh yang ditampi ku Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kamari urang ngeureuyeuh dina masih bab apa tuh azan. Salat juga masih belum beres, menislang heula ku wafat adzan. Memang ngaos mah kieu, Pak, harus sabar. Ya, tidak bisa apa tuh instan. Dari bab awal sampai akhir selesai dalam 1 jam. Itu namanya diklat ya. Diklat juga nu jadwalnya 3 hari dipadatkan ya jadi 1 hari. SPJ mah 3 hari. Nah, kalau kajian itu harus sabar itu. Per bait per ayat nanti dibahas. Nah, ayeuna sunah-sunahna adzan dan iqamah.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa yusannu adzanani lisubhi wahidun qoblal fajri wa akharu ba'dahu fa ini qatasara fal aula ba'da. Jadi dina ieu pasunatan saurna ieu kitab disunahkeun azan dina waktu subuh mah 2 kali. Ya, mungkin sedikit banyaknya terus familiar lahnya aya nu adan 2 kali. Memang adan itu dikumandangkan untuk setiap waktu sholat yang 5 waktu. Berarti lohor sakali, asar sakali, maghrib, isya, tah kanggo subuh mah khusus disunahkeunana 2 kali. Nu kahiji qoblal fajri, sebelum datang fajar. Nu kadua setelah datang fajar. Fajar tuh udah deh singkatnya datang waktu subuh. Kalau subuhna jam 4:30 ayeuna berarti fajar jam 4:30. Nah, jadi adan teh disunahkeunana sebelum qoblal fajri, sebelum datang fajar, dan setelah datang fajar. Upami dikonversi karena waktu, upami di Mekah, Madinah itu udah diplot. Ya, punten bilih abi lepat dikoreksi. Itu 1 jam sebelum datang waktu subuh. Jadi adan, ya. Ada disebut mun urang mah disebut adan apa tuh awal ya, adan awal. Nah, mun anu acan terang mah jam 3 geus adan ya gini. Dina hadis riwayat hadis Muslim nomor 1092 an Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala kana li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam muazzinani Bilal wa ibnu Ummu Maktum. Nuju di zaman Rasul aya 2 muadzin, nu kahiji Bilal, nu kadua Ummi Maktum. Ya. Jadi yang adan itu Bilal dan Ummi Maktum, dulu teh tukang adan teh. Yang Ummi Maktum itu sejarahnya ketika bertanya kepada Rasulullah karena beliau adalah a'ma. A'ma itu buta, Pak. Tetiasa ningali sama sekali, poek gitu. Dia bertanya, "Ya Rasulullah, apakah ada keringanan bagiku untuk tidak sholat berjamaah di masjid?" Itu kan karena kondisiku buta. Sehingga kudu wae aya jalmi anu nuyun. Lamun teu aya anu nuyun teu tiasa angkat ka masjid. Kita minta keringanan ke Rasul. Barangkali ada keringanan. Dan jawabannya diharapkan bisa. Ketika Rasulullah menjawab, oke, muncul kurang mah boleh. Tapi ketika berbalik lagi ditanya, apakah engkau mendengarkan panggilan? Maksudnya itu bisa mendengar suara adzan. Kata Ummi Maktum, saya mendengar karena telingaku masih normal, tapi penglihatanku yang buta. Cek Rasul kumaha, kalau engkau masih mendengar panggilan suara adzan, maka penuhilah panggilan itu. Berarti orang yang buta pun diwajibkan harus memenuhi panggilan adzan. Artosna datanglah berjamaah ke masjid. Eta teh kanu tetiasa ningali komo mun urangnya mata molotot sehatnya tuur masih keneh tiasa lumpat awak kiraku menghindari panggilan adzan. Nah, semenjak itu Ummi Maktum ditugaskan untuk adzan yang kedua di sholat subuh, sehingga sholat subuh tidak pernah ketinggalan lagi. Sehingga yang adzan yang pertama dilakukan oleh Bilal, adzan kedua yang adzan subuhna nu beneranana itu dilakukan oleh Ummi Maktum. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal bilala yu'adzinu bilail fakulu washrabu hatta yu'adzina ibnu Ummi Maktum. Jadi saur Kanjeng Rasul sesungguhnya Bilal mengumandangkan adzan, maka
fakulu wasrobu, silahkan makan dan minum. Ieu nandakeun waktu sahur. Jadi kalau ketika ada Bilal yang adzan bilail di malam, itu ada jeda buat makan minum. Jadi bisa ukur tuh kapan adzan pertama, kapan adzan kedua. Adzan kedua misalkan subuh jam 4:30. Tah, ditarik mundur. Seukuran orang memenuhi keperluannya. Di antawisna adalah makan sahur. Makan sahur kira-kira butuh berapa waktu? Oke lah, setengah jam misalkan. Maka adzan awal itu dilakukan jam 4. Upami dikonversi ke waktu. Jadi di adzan awal ke adzan akhir itu waktu yang cukup buat sholat, buat makan sahur, sehingga pas ketika datang adana umi maktum yang kedua, maka semuanya berhenti. Yang sahur berhenti, yang sholat berhenti. Sehingga adzan Bilal dimaksudkan untuk membangunkan bagi mereka yang sedang tertidur. Ya, jadi subuh mah spesial. Ya, jadi adzan Bilal mah nu pertama itu tujuanna kanggo ngagugahkeun anu masih keneh kulem. Maka ketika mendengar suara adzan, kalau yang udah biasa 2 kali itu pasti bakal ngartos. Ketika zaman Rasul, ketika aya suara Bilal adzan, oh berarti ini udah waktunya bangun. Karena selang beberapa menit lagi itu bakal datang waktu subuh. Jadi mereka teh bangun teh udah jauh-jauh hari, udah jauh-jauh waktu dari datangnya waktu subuh. Sehingga ketika bangun Bilal adzan, kurang bangun, ada jeda waktu tuh lama. Mungkin bisa sholat tahajud, bagi yang mau berpuasa bisa makan sahur, bagi yang sedang sholat juga bisa melaksanakan sholat witir. Jadi ketika datang adzan yang benerannya, adzan yang setelah fajarnya itu, adzan subuhna, mereka teh sudah siap. Ya, sudah siap. Geus diraksukan anu sahur tos beres gosok gigi nu salat tos witir tutup, sehingga pas subuh teh mereka adzan udah berkumpul semua di masjid. Karena pada saat itu belum ada alarm, ya, aktivitasnya belum sesibuk sekarang, sehingga mereka teh tidurnya itu agak awal. Jam 8 udah pada tidur, bangun jam 1 mereka atau jam 2. Terbalik dengan kondisi saat ini, kesibukannya luar biasa saat ini itu. Sehingga orang tidur jam 8 itu jarang. Walaupun udah beres pekerjaan jam 8 karena HP jam 10 kayaknya masih kena jam jam 1 pas giliran subuhna kesiangan. Nah, itulah zaman dulu ya. Nah, zaman sekarang mah bangun teh ya pas adzan subuhnya. Pas adzan teh nembe gugah. Sehingga dari adzan ke qomat teh kita tidak memiliki waktu yang cukup. Can kacai, kadang-kadang pas adzan teh urang teh kan karek gugahnya. Gugah teh kan cicing heula, kieu heula nundutan. Beres ke adzannya. Can cengkat ieu teh. Di masjid mah teh geus nungguan gitunya, imana jemaah teh. Jol hiji sunat. Erek itu qomat. Jol deui hiji sunat deui. Bade qomat jol deui hiji. Tungtung nama mungkin salat lohor ke jam 1:30 gitu ya. Karena terusnya nungguan hiji-hiji gitu ya. Karena memang orang tidak ada persiapan benar-benar serius gitu. Kalau serius persiapan mah setengah jam sebelum datang waktu sholatnya udah tinggalkan semuanya. Tapi kan tidak seperti itu ya, Islam itu tidak saklek. Mungkin ada yang sibuk, ada yang sakit atau gimana. Nah, kalau bagi kondisi yang normal kita bang sami-sami lebih serius tuhnya mempersiapkan datangnya waktu sholat itu. Sehingga pas datang waktu adzan teh urang teh tos rapih kieu kan raos banyak. Tos wudu, tos siap berangkat ke masjid ketika ada adzan itu urang teh geus siap duduk di kursi atau di tos ngamparkeun sajadah dan menjawab
semua kalimah yang muadzin ucapkan, dan itu memang harusnya dijawab. Pas ketika beres berangkat ke masjid dengan santai atau badai sunat turu di bumi, sekiranya kabujeng atau mau sunat di masjid sekiranya memang memungkinkan. Ya. Nah, jadi bang belajar ti ayeuna ya. Jadi gugah teh sebelum adzan. Kalau perlu pasang alarm beberapa kali ya. Abdi ge sami jam 3 dipasang, setengah 4 dipasang, jam 4.15 dipasang, jam 4.20 dipasang. Tah hudang naman jam 4.20. Tapi masih mendingan, masih pas tadi aya nu naon adzan teh masih mendingan lah tos kacai, Pak. Jadi ya. Salah sawiosna. Ada setan yang nanti manjurkan debu-debu karena mata teh sehingga kepirupunan orang teh tunduh we yang tunduhnya. Ya, insyaallah orang mun dipaksakeun mah da bisa. Mun dipaksakeun biasa. Dipaksakeun, digibrikeun eta awak teh, bahkan di teh lawan rasa malas itu. Pas bangun teh da digibrikeun we nya. Fa inik tasorofal aula ba'dahu. Nah, apabila waktunya tidak memungkinkan untuk dilakukannya 2 kali adzan, mungkin karena waktunya mepet, kemudian teu aya nu adana, maka cukup adzan sekali saja. Nyaeta dina waktu tosna memang adzan salat subuh. Ya. Jadi syaratna sah adzan itu kedah lebet heula karena waktu sholat. Lamun lohor waktu jam 12 kirang 10 menit atau kirang 5 menit, maka ketika waktu masuk maka boleh adzan. Asar sama maghrib, subuh juga sama. Syaratna adzan itu harus masuk dulu waktu sholat baru dikumandangkan adzan. Eta lamun teu memungkinkan dilaksanakeunana adzan 2 kali, maka cukup adzan 1 kali. Jadi gimana pilihan kebiasaan di masyarakat? Ya, mungkin di beberapa tempat masih keneh itu, Pak, apa tuh aya biasanya di perkampungan ya, Pak. Yang jauh dari keramaian, kayak di Lembur Nini Abi di Nate Walahir itu jam 3 teh menitos aya apa tuh hawar-hawar adzan karena memang orangnya di sawah gitu, Pak. Rumah jauh tiis itu. Suara jangkrik yang cekas, Pak. Tiis. Itu jam 3 teh tos aya nu tarhim apa tahrim? Tahrimnya. Meni nate waasnya, waas aya di kampung itu ada adzan apa tuh awal karena jarauh gitu. Jarauh sehingga pas adzan teh bangun adzan awal. Sudah mengerti. Tapi lamun belum terbiasa mah tiba-tiba di Cimamut ada adzan apa tuh awal apalagi di Al Barakah disangkana sok beuh disangkana teh adzan subuh. Kan jadi rame ya. Wah, adzan ieu mah jam 3 adzan subuh teh gitu nya. Padahal aya nu keur saur, aya nu keur na teh pamengan bade can apa tuh tos apa tuh idgomnya. Acan kacai. Nah, Sabi tinggal di Cimamut asa teh acan aya adzan awalnya, Pak, dan memang ada tos terbiasanya biasanya tos adzan sakali saja. Ya. Kemudian di adzan subuh mah ada kalimah as-sholatu khairum minan naum. Di mana diletakkannya kata-kata itu? Apakah di adzan awal atau di adzan akhir? Anu kadua adzan subuhna. Maka kalimah as-sholatu khairum minan naum diletakkannya di adzan yang kedua. Di adzan subuhna anu beneranana. Bukan berarti adzan pertama
bukan suara apa tuh adzan. Itu juga adzan, tapi bukan adzan untuk waktu subuh. Itu mah adzan untuk membangunkan orang yang tertidur. Nah, jadi jalma aya jalmi anu pagaweana sare wae wayahna sering diadanan. Rada cenghar ieu tanya usir. Nah, jadi as-salatu khairum minan naum itu diucapkeunana di adzan yang kedua. Seberapa kali? Sebanyak 2, baik di adzan maupun di iqamah. As-salatu khairum minan naum itu asal katanya adalah as-salatu ba'dan naum khairum min sholati qabla naum. Jadi kalau diartikan tekstualnya as-salatu khairum minan naum itu sangat risih masa salat dibandingkeun jeung sare. Masa salat dibandingkeun jeung sare. Salat lebih baik daripada sare. Budak ketik bisa mencerna emang iyalah salat mah lebih bagus dari sare, tapi pembandingnya tidak seimbang. Salat lebih bagus daripada sare tidur. Ya. Ternyata ketika digali itu ada salah satu ilmu yang disebut dengan ilmu mantik ya. Jadi kalau belajar bahasa Quran, bahasa kitab itu tidak cukup hanya satu disiplin ilmu. Jadi kalau kita simpulkan menuju nanti belajar. Kalau karena sering mendengar di pesantren, ternyata mereka yang jago baca kitab kuning, memahami tafsir, ternyata disiplin ilmunya banyak, Pak. Jadi kalau untuk mempelajari satu kata itu nggak cukup dari mufrodat bahasa Arab aja. Ternyata ada ilmu nahwuna, ada sorofnya, termasuk ada ilmu mantiknya. Kata ini benar nggak sesungguhnya untuk menuju ke arah itu? Ternyata digali ku ilmu mantiknya, oh bukan itu maksudnya. Termasuk kata-kata as-sholatu khairu minan naum. Itu ternyata digali ku ilmu mantik mah maknana teh as-sholatu ba'dan naum khairu min sholati qabla naum. Salat yang dilaksanakan setelah tidur lebih baik daripada salat yang dilaksanakan sebelum. Berarti salat yang setelah tidur naon? Subuh. Sebelum tidur lohor, asar, maghrib, isya. Nah, salat subuh itu kualitasnya itu lebih baik daripada salat yang sebelum tidur dibandingkan dengan yang 4 waktu itu. Subuh itu luar biasa. Jadi barang siapa yang bisa melaksanakan sholat subuh ya berjamaah, kemudian diisi dengan dzikir, makanya fa idza qadaitumus sholata fadhkurullah, ketika beres sholat tong cengkat zikir heula, berzikir, kemudian diisi dengan taklim, dilanjutkan dengan sholat sunnah 2 rakaat isyraq, maka naon pahalana? Kal hajj wal umroh, seperti orang yang beribadah haji dan umroh, kata Rasul, tamma, sempurna. Jadi ada orang yang tidak pernah berangkat ke Mekah, nggak berangkat ibadah haji umroh, tapi ketika hisab ada pahala haji dan umroh. Oh ternyata mereka adalah istiqomah, sholat subuh berjamaah, menghidupkan setelah sholatnya dengan dzikir dan sholat 2 rakaat isyraq. Ya. Nah, jadi sholat subuh mah qoblana juga udah dihukumi khairu minad dunya wa ma fiha, lebih baik dunia dan seisinya. Jadi orang teh tadi 2 rakaat sebelum subuh itu sudah mendeklarasikan orang paling kaya di dunia ini karena dunia dan akhirat, dunia dan seisinya udah milik kita gitu. Jadi beruntunglah ya, karena inilah yang disebut dengan taufik. Taufik itu adalah keselarasan apa yang Allah kehendaki dengan apa yang kita lakukan itu nyambung gitu. Cek apa tuh Allah hoyong A, urang ge A. Cek Allah hoyong B, urang ge B. Itulah taufik. Sehingga orang mendina ceramah sok aya kata-kata mudah-mudahan orang sadaya sing peparinan taufik nya wal hidayah cenanya. Nah, taufik teh keselarasan antara kehendak Allah dan apa yang ku urang dilaksanakan. Cek kepada Allah sholat, orang sholatnya itu taufik. Ya. Nah jadi as-sholatu khairum minan naum diucapkan ketika waktu subuh. Nging pahilinya, nah sholat lohor diucapkan as-sholatu khairum minan naum poho. Nah rasain sholat subuh Pak RT-nya.
enggak. Mohon. Mohon. Ya. Teras. As-sholatu khairum minan naum. Nah, kemarin sering emang kedah ditulisnya, dihafalkeun. Kayak ku Epul dicari lah, di-sharekeun. As-sholatu khairum minan naum itu jawabannya adalah sodaqata wa barorta. Tos siap. Hartosna naon? Benar apa yang engkau ucapkan. Ya. Benar apa yang engkau ucapkan. Ya. Wa barorta, dan sebaik-baiknya ucapan yang engkau ucapkan. Jadi orang teh membenarkan bahwa benar salat itu adalah lebih baik daripada tidur. Kalau komat, qad qomatis shalah itu ya harus dijawab. Ya. Qad qomatis shalah itu jawabannya aqamahallahu wa adamaha. Tetap dirikan salat dan selamanya mendirikan salat. Jadi ketika ayat qomat, qad qomatis shalah, nah itu teh dijawab, Pak. Bukan diulangi lagi qad qomatis shalah. Qad qomatis shalah daripada teu naon tiasa cenah. Tapi jawabannya adalah aqamahallahu wa adamaha. Aqamahallahu wa adamaha. Eta ieu sunah-sunahna apa tuh adan seueur nya. Di antawisna bahwa sholat subuh teh sunahna adalah 2 kali. Tapi kalau memang tos cukup 1 kali dan waktunya memang tidak memungkinkan karena nate mepet, mungkin muadina nate gugahna jam 4:30 kurang 5 menitnya. Jadi cukup aja adzan setelah fajarnya nyaeta di waktu subuh. Para bapak rahimakumullah, nah, satu acana mengakhiri karena ieu kajian simkuring bade neda pidoana ti sadayana kahiji wang dikumkeun we nya ka sadaya hamba-hamba Allah anu parantos berkontribusi dina ngamakmurkeun ieu masjid. Mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sing ngajantenkeun sedekah terbaiknya ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Aya anu menginfakkan ku hartana, ku tanagina, ku emutanana demi berjalannya ieu kegiatan di Masjid Al-Barkah. Nu ngawakafkeunana nu sedekahna termasuk tadi wengi aya informasi alhamdulillah DKM biasanya sok dilaporkan ku Pak Haji upami di Baitul Latif nya. Nah, di Al-Barkah malah ku saha we nya ya. Wengi teh aya sedekah di keluarga Pak Haji Toto. Abi ge kirang uning anu mana nya? Oh, anjeunna. Oh, ya, mudah-mudahan oke ka dieu sowan. Almarhum ya imah tos antun ke sedekah jariah ka Masjid Al-Barkah ditampi jazakallahu khairan katsiran. Mudah-mudahan ieu sedekah pahalana dugi ka anjeunna. Shadaqatun jariyah idza matabnu adama in qata amaluhu illa bisalasin sasausna shadaqatun jariyah. Pahalana nu terus mengalir ka anjeunna. Urang tiasa dimanfaatkeun kanggo kamakmuran masjid sing janten amal ibadah kanggo anjeunna kanggo kulawargina. Mudah-mudahan sehingga gentosan dinu langkung-langkung manglipat-lipat kasayan. Amin ya rabbal alamin. Wala hadiniyah walaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Iya kana bodo iya kana suratal ladzina an'amta 'alaihim. Nu kaduana ieu mah pribadi tapi umumna mah kanggo sadayana pribadina insyaallah dinten ieu sejak nawaitu tawakkaltu 'alallah jam 6 dinten aya waktos tah saparapat jam. Abdi bade angkat ka Kawalu Tasikmalaya jajab murangkalih masantren. Anak pertama, pengalaman pertama
masantrenkeun murang kali bagaimana berkecambuknya hati ini Pak. Ari tos waktosna berangkat mah hate teu nalangsa. Tapi pami diemutan deui da urang teh lainkeun rek ngajomplokeun budak lainnya Pak. Lain rek keur nyiksa budak. Nya keluar dari zona nyaman itu penting. Maka saur pun Rama tong cicing di imah deh nya gitu. Jung kemana weh neangan ilmu. Komo na teh laki-laki mah tong hengsing di imah nya gitu. Makanya tipas keluar SD abi geus teu di rumah Pak. Ubar-abar ka ditu neangan ilmu sehingga cicing di mana wae ge pami bekal natos ilmu mah cek sepuh ieu mah. Di mana wae cicing hirup cenah gitu cek sepuh mah. Teu berat mawa ilmu mah cenah gitu. Masyarakat ngabutuhkeun di mana wae. Sejak tawakal ka Allah nyuhunkeun piduana ti sadayana putra pangetan ayeuna hari pertama lebet masantren. Mudah-mudahan nyuhunkeun piduana teh sing lancar milari ilmuna sing betah sing hasil nu dipimaksad sing utami nama sing janten urang kalih anu soleh solihah oge sepuhna orang tuana mudah-mudahan sing dilancarkeun saneskanten rezekina amin. Umumna mah kasadayana anu gaduh murang kalih menuju sarakola kuliah sadayana mudah-mudahan aranjeunna sing dilancarkeun menuntut ilmuna sing hasil sepuhna sing dilancarkeun rezekina amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sakitu nu tiasa didugikeun mangga dilajeng bade opa-opi. Abdi panginten Widi angkat ti payun nya insyaallah tepang deui dina waktos kajian rutin tahsin Quran. Abi asa ngagaduhan PR soal saktahnya. Ada Pak Haji yang bertanya, nanti kita hari Selasa atau Kamis atau Sabtu kita bahas lebih dalam lagi tentang saktah. Insya Allah. Ya, gitu panginten. Atur nuhun kasadayana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.